he was always telling, till the end of his death, that the bombing of Hiroshima and Nagasaki was a crime against humanity, and it was absolutely, there is no reason at all to give a clear reason to do that. 彼は死ぬまで広島、長崎への原爆は人道に対する罪だと、人間に対する犯罪だというふうに言っていました。原爆を投下するような理由は何もなかったと言っていました。He never accepted the apologize of the Americans. Never. Otto Hahn never accepted later when the Americans explained why they were dropping Hiroshima and Nagasaki. He never accepted that. For him, it was a crime against humanity. アメリカは後になってなぜ原爆投下が必要であったかという理由を説明したりしましたけれども、オト・ハーンは決してそうした説明理由を受け入れようとはしませんでした。原爆投下は人間に対する罪だった、犯罪行為であったとオト・ハーンは最後まで言っていました。In August 1945, his active pacifism was born. So he decided to do everything in his life, what he could do to fight against nuclear arms, nuclear armament of armies, against the proliferation of nuclear arms, to protest and to warn of the nuclear testings everywhere, and his many appeals for peace and against atomic weapons started in August 1945. 1945年8月、オット・ハーンが平和主義者、積極的な平和主義者になった瞬間でした。その後、彼はできる限りの力を尽くして核不拡散のために、核実験禁止のために、核兵器をなくしていくために、平和のために自分のできる限りのことをし続けようと心に決めたのです。In January 1946, they were allowed to come back to Germany. You can see here Werner Heisenberg, Max von Laue, and Otto Hahn. 1946年の1月にドイツにこの3人のドイツの学者たちは戻ってくると許されました。Otto Hahn was nominated already in 1944 for the Nobel Prize for Chemistry, but in 1944 the Swedish Academy knew that he could not accept the prize, because Adolf Hitler has forbidden every German to accept a Nobel Prize. So the Academy waited 1 year till the end of 1945 to announce the awarding of the prize. And Otto Hahn finally, in December 1946, was able to go to Stockholm to receive his Nobel Prize. Here you can see him. Here's the Swedish king and the royal family. スウェーデンの王室の面々が並んでいますけれども、これは1946年の12月にオット・ハーンがノーベル化学賞を受賞した時の写真です。1944年に彼は受賞をしたわけですけれども、当時ヒトラーがドイツの科学者がノーベル賞を受賞することを気にしておりましたので、スウェーデン王立アカデミーはオット・ハーンがこの賞を44年には受けれないことを分かっていました。それゆえに彼の受賞の発表は1945年まで持ち越され、46年の12月にノーベル賞を実際に受賞したということです。Here you can see him with the 88-year-old Max Planck, because the Kaiser Wilhelm Society was renewed and renamed in Max Planck Society. Otto Hahn was a founding president till 1960. この写真は88歳のマックス・プランク、ドイツの著名な科学者です。カイザー・ウィリアム研究所、カイザー・ウィリアム協会は名前をこのマックス・プランクから取り、名前を戦後マックス・プランク協会とします。
そしてオットー・ハンはこの教会の会長を1960年まで務め Here you can see the founding of the Max Planck Society in 48. 1948年の写真です。マックス・プランク協会の創設の時の写真です。And it was all initiated and founded in houses which were very damaged because Germany was completely destroyed. ドイツは戦争で壊滅的な被害を受けておりましたので、この教会の開設創立にあたっては、ほとんど壊れたような家の、建物の中で準備が進められて開設に取り付けたものです。Here you can see a picture of Albert Einstein, and Otto Hahn asked Albert Einstein to become a new member of the Max Planck Society. アインシュタインもこのマックス・プランク協会の新しいメンバーになるようにとオットー・ハンが決められました。But Albert Einstein wrote to Otto Hahn, "I'm very sorry that I have to deny your idea because I don't wish to have any to do with an institution of Germany." He was very strict in his aversion against everything what was new in Germany. He did not want to have any contact with German institutions. But he was writing in this letter, he is extremely sad that he had to say this, especially to Otto Hahn, because he was one of the very few who were not a Nazi and did everything what he could do in these difficult times. ナチスゆえにアインシュタインはドイツに対して非常に嫌悪感を持っておりましたので、ドイツと関係のある教会のメンバーになることはできないとお断りの手紙を送ってきました。しかしオットー・ハンというのは非常に数少ない自分にできる限りのことをしてナチスに従わないようにした人物の一人でありましたので、アインシュタインはあなたの願いが聞けないことは本当に残念なことだとこの手紙の中で述べています。Here you can see him quite relaxed in Garmisch in South Bavaria. In South Bavaria, yes. Bavaria. So in the south of Munich, yes. Here you can see him together with the federal president of Germany, Theodor Heuss. They became close friends. And Theodor Heuss. He was president of Germany from 49 to 59. 49年から59年までドイツの大統領であったホイスト大統領です。2人は大変仲のいい友人と。And after the service of Theodor Heuss, Otto Hahn was proposed from many people, also from the Free Democratic Party, a successor of Theodor Heuss for the presidency of Germany, but he didn't accept that. 多くの人がこのホイスト大統領の後を継いでオットー・ハンが大統領になるのが良いというふうに進言しましたけれども、オットー・ハンはそれは This bust, there were many busts made of him, but this bust was his favorite bust. こうしたオットー・ハンの銅像のような顔の銅像というのがたくさんできたんですけれども、彼の一番のお気に入りはこれです。And it's the same opinion of me. 私もこれが一番いいと思います。It's a very good bust. Otto Hahn lived in the first floor in this house, in a 3-room apartment. この建物の1階にある3部屋からなるアパートにオットー・ハンは住んでいました。This is interesting because he was the founding president of the Max Planck Society, which today, since many years, is the largest scientific institution in the whole world. このマックス・プランク協会というのは世界で最大の科学者の協会組織であるわけですが、その大きな組織の長であった
トー・ハーンがこの小さな質素なところに住んでいたというのは大変興味深いです。 He could also live in a big house because he was a president of this society, but he preferred to live in a very simple, normal 3-room apartment. His successors lived in big official houses with big gardens. His direct successor, Adolf Butenandt, had even a private swimming pool hall in the garden. So this demonstrates the modesty of Otto Hahn. 所長として大邸宅に住むことが当然できたわけですけれども、本当に普通の大きさの質素なところにハンは住みました。その後のこのマックス・プランク協会の会長、彼の後継者になった人物は、自分の自家用のスイミングプールがあるような大邸宅に住みました。このことからも彼の人柄というものが知られると思います。And in his small apartment, they were all famous visitors from all over the world. They come here and they were all astonished that the president of the Max Planck Society was living in such a small apartment. I remember very well. 世界中から著名な人々が彼を訪ねてやってきたわけですが、マックス・プランク協会の会長がこんな小さなところに住んでいると言って皆大変驚きました。Well, here you can see my parents, my grandfather, and me. I was almost 8 years old in the middle. 私が8歳の時の写真です。私の両親と、そして祖父の夫が右端です。And you can see Otto is very happy because family is together, and he was smoking cigars from the morning till the evening. ハンは葉巻を朝から夜まで吸っておりました。家族が揃って大変嬉しそうな表情をしています。So when you gave him a hug, you could smell the cigar. ですから祖父に抱きつく Very と intensive. 葉巻の強い匂いがしたものです。Here you can see him together with President Heuss and the very famous first Chancellor Konrad Adenauer in Germany. But he was always very skeptical what Adenauer was deciding. これは先ほどのホイス首相とそれから大統領と首相のアデナウアーですが、ハンはこのアデナウアー首相のやり方、考え方にはいつも懐疑的でした。You see him together with Werner Heisenberg and his friend Albert Schweitzer, who became in 1951 the Nobel Peace Prize. And both were very active against nuclear armament and against nuclear tests. They made two appeals together. 彼らとは、ここに写っている2人の学者たちとは、彼は2回の宣言文、アピール文を出していますけれども、一番端の人物は51年にノーベル平和賞を受賞したアルバルト・シュワイツァーです。Albert Schweitzer, yes. And in 1955, there was the first international congress on the peaceful uses of atomic energy in Geneva, and Otto Hahn was the leader of the German delegation. 1955年にジュネーブで原子力平和利用についての初めての国際会議が開かれました。ハンはドイツの代表団のを率いて会議に出席しています。And the Americans had constructed a little atomic reactor at the conference in Geneva. And so they invited him to switch on the reactor. And this is the picture where he is switching on the reactor. その会議でアメリカが原子炉、実際にそこで原子炉を組み立てて、オットー・ハーンにそこにのスイッチを入れるようにと招待した時の写真がこれ。